kɔn ti nyieeny kɛ kɛ cikɛ lɛ la caap. A jɛn ɛ kumɛ amäni mänkun ma gaatkun. Ŋuɔ̱tni ɣöö ca ko̱r ca declare ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit plus gaatkun te kɛɛl kɛ kɛ. Mi la̱rɛ yɛ Nuer community ɣöö nɛmɛ banɛ jɛ naŋ serious. Min cualɛ yɛ ɣöö te kɔn kɛ serious contribution. Mi ci kɔn ɛ bɛ lɛ wä la̱t run ɛ ci dhɔr kɔn ɛ ci dhɔr ran ɛ cɛ kula ŋɛth. Banɛ la̱t kɛ kui̱ kä ɣöödi banɛ ti kɔ̱kiɛn in kɔn in thil. Banɛ kɛ la̱t kamɛ lɛɛrɔ te thil tɔ banɛ kɛ la̱t kamɛ lɛɛrɔ. Ciek kɛ gaat diaal in kɔn in ba kɛ lipɛ kɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Riɛl na rɔɔdan ni kä kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn duel wal. Riɛl na rɔɔdan ni kä kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ ja̱l i̱di kɛ ɣöö kuakiɛn diaal tëë kɔn ɛ ca nöŋ kä köpɛ cikɛ duɔth. Ɛn tämɛ bi nɛy diaal bikɛ ku röm kä guɔ̱r. Ala guɔ̱r mi cɛ röm kɛ guɔ̱r in dɔ̱diɛn. La cuc ni juaacdi kɔn röm kɛ thi̱n. Gaatkun tekɛ jiɛn ɛ gua̱cnɛ diaal kɔn tekɛ thi̱n cä bi lɛ la̱r i̱ yɛ detail i̱ duŋdɛ ɣöö ci na loc lät kɛ piny. Kualɛ jiɔni yɛ Nuer community ɣöö cia tekɛ la̱t. Bia raar gua̱cnɛ diaal kɔn ti yɛn thi̱n ram mi tekɛ duun ɛmɛ tɔrɛ tekɛ jɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn kɛ kɛn kɔn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ köör kɛ kɔn ji̱ köör kɛ kui̱ gaan kɔn. Go̱r ni jɛ ɣöö ba gaat kɔn ba kɛ ti̱i̱ kamɛ lɛr kɔ a kɔp a ti a guɔl ca lar kɛn thilɛ. A cäŋ ɛ buɔt dadan kɛ buɔ̱ny ɛ wa thilɛ buɔ̱ny mia̱th thi̱n te ni yɛn thi̱n yɛn Nuɔ̱ɔ̱r tɔrɔ. Kɛ ɣöö bäŋ ni kɛn kɔ ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ bɛ lɛl ɛ kɛn kɔn mi ca kɔn la lär ɛnɔnɔ ca nɛ jɛ bi ga̱a̱y. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö mi nyieeny kɛ kɔn ɛ do̱r. Kä mi nyieeny kɛ do̱r ɛ thok duëël. Mi nyieeny kɛ kɔn ɛ do̱r. Go̱rɛ jɛ ɣöö yɛn diaal gua̱nikun diaal pɛthɛ kɛ ɣöö jɛn bia gaatkun kɔn ɛ cɔal kɛ yiɛɛ kɛn bia kɛ guil. Gua̱a̱r mi ti thi̱n kä dɔŋ lɔcdu ɣöö ji̱ Nuäär. Läni la Nuäär kɛ ɣöö ŋäcni ɣöö tɛkɛ mia̱th nhiam. Kɛn cikɛ jiɛɛn ala ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ŋa̱ckɛ gua̱th tin kɔn ɛ jäl kɛ kɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ kumɛdan kɛɛliw ciɛ gaat kɔn ŋa̱ckɛ jɛ mäni gua̱th tin kɔn ɛ ca cop ɛ kɛn cuarɛ diɛɛr kɛ kɛ. Kɛ kɔn ready. Mëë tɛɛr kä jɛn ko̱r ci kɔn ɛ kui̱c ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ luny jɔw. Kɛ ɣöö kumɛ puɔ̱cɛ ɛ ɣöö dee kɛn mi ciek kɛ mi naan ɛ ci tuɔɔk kä kööb bɛ derɛ dee la̱t ɛ kɛn. Mäni ni̱n kä bir kɛ mɔ cikɛ kään cikɛ ruac mäni ram mi na la raan läridiɛn spokesperson diɛn i̱ lu ruac. Jɛn cikɛ cɔk min ci rɔ la̱t kä Akobo. Kɛ ɣöö kɛn nɛ kɛn i̱ ci kɛn pek kä min cɔal kɛ ɣöö Jinub Sudan i̱ ca guut ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ la̱t kä kɛn mɔ kɔ kɛn tämɛ cikɛ wee ɣöö bɛ te ram ba päl. Ala rɛy lɔɔkä ba rui̱ kɛɛliw. Kɛ ɣöö ba kɛ luɔ̱th. Ɛ kɛn ba kɛ luɔ̱th. Ɛ kɛn wäkɛ ba rɛy lɔɔkä ba wä rui̱ kɛɛliw. Ɛn ni gua̱a̱m te luaa ba luaadɛ ba nä. Ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ nath tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ nath banɛ la ready. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ min tɛ̈r kä jɛ ciɛ tɛ̈r gat kɔn te piny kärɔ. Jiɔni yɛ kɛ kɔn la ready. La̱t ni min dee kɔn ɛ la̱t kamɛ lɛɛr ɔ. Ɛ kän ni cop gua̱th ti kɔn cikɛ cop thi̱n ce̱t mi ca lar yɛ ca ŋa̱c. Kɔn ɛ guur nɛy kɛ nä mäni gua̱th ti kɔn ɛ wä kɛ thi̱n ŋa̱c kɛ kɛ. Ciɛ jɛn mäni gua̱th nɛn cikɛ pek thi̱n mäni nɛy tin ca käp kɛ nɛy da̱a̱n di. Number wëë bä ŋäc nɛy ɛ wä number mi ni̱n di. Lakin go̱o̱r ŋän puɔ̱nydä ŋän nyandɛ ɔ kua bɛ raar kä yɛ Nuer community. Kɛ kui̱ lat. Kɔkɛ nɛy te piny ni thilɛ kɛ luaak kɛ kiɛ luaakkiɛn kɛ kɔn. Lanɛ mi ken gaat lɔɔkä ti kɔn la kua̱r lɔɔkä ciek ɛmɛn te ko̱r ba yɛ. Mi ken yɛ cop gua̱n tɛth thi̱n kä US cop ko̱r ba yɛ mi ji̱ Nuäär mi dɔŋ lɔcdu ji̱ Nuäär cop ko̱r ba yɛ. Inɔ bä kä Canada gaat lɔɔkä ti kɔn la kua̱r lɔɔkä cop kɛ. Inɔ bä gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Australia. Mi te dämandan ni Simon Yuɛɛr Da̱a̱ŋ thi̱n cop ɛ Yuɛɛr Da̱a̱ŋ. Yɛn Nuääri diaal cop ɛ Yuɛɛr Da̱a̱ŋ. Mi wi̱i̱ wä tekɛ mi wi̱i̱ la̱t bä through Nuer.tv. Te nɛy lät bä kɛ wä jɛn. Lim nɛ yɛn ti diaal ti bi nɛ inbox. Ɛn nɛ mɛ cɛ ŋa̱a̱t te dee dumä. La̱tnɛ ɛ kän cäŋ ni kuɔ̱ny. Canɛ lät ɛ kän cäŋ ni kuɔ̱ny. So message ɛmɛ jɛn ɛ ka̱mä Nuer community kɛɛliw gua̱thni diaal kɔn ɛ guiy yɛn ɛ thi̱n. Ɛ ɣöö ko̱r ɛ benä. An ɛ ko̱r ɛmɔ kɛ kɔr ɛ dee kɛ jɛ. Lakin ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö thilɛ kɔn gua̱a̱rdädiɛn kän kɔn Jinub Sudan kɔc ciek kɛ kɛ. Kän kɔn Jinub Sudan kɔc ciek kɛ kɛ. Ɛn ko̱r ba tɛɛr kä tɛɛr kɛ jɛ kɛ pa̱ny kɔn. Ɛn ni mi nanɛ la luäk kä gaat tɔ̱tɔ̱ jɛkɛ jɛkɛ kɔn. So pɛlnɛ kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ la̱a̱ku. Mi gɔaa mi ciek kɛ mëë ca lat ɛ kɛn cäŋ ëë. Yes, ba jäkä ji̱ later. Thank you. Bol Nyaŋ, ba jäkä ji̱ later, dear. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn nɛy diaal tin kɔn in gui yɛn ɛ. Kä cual ɛn tämɛ. Nɛmɛ ɛ mi serious. Go̱rɛ jɛ kɔn diaal banɛ waŋdan lɛp kɛ ɣöö banɛ lät. Ci lat ben. Ci lat ben kä go̱rɛ go̱r kɔn ɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ wä, mi tiek kä US. Wer kä ko̱r ba yɛ. Kɛnɛ Nyɛbɛɛl Gatkuɔth cuŋ. Kɛ kɛn kua̱r lɔɔkä tin ka̱p kɛ lɔk kä kɛn. An tɔ̱tɔ̱ bikɛ cop gua̱n ɛn go̱r kɛ ɣöö dee ŋuani dee kɛ ŋa̱l wä thi̱n. Mi ti kɛ Australia wër kä wur mi cɔal kɛ Yiɛda ŋän kuec ram mi nan käp dhɔr mi cɔal kɛ Canada kanɛ ŋa̱c ŋa. Ram mi te kä Canada kanɛ ŋa̱c. So ŋa̱c ɛ nɛy tin kɔn ɛ te wi̱ni mi wanɛ mɛ rɛy wecda. Kä UK kuec kuäär ɛ ɣöö kuäär ɛ ŋa. Kuäär ɛ wanɛ kä UK kuec jɛ ɣöö kuäär ɛ ŋa. So kuäär lɔɔkä kä UK mi liŋ yɛn nɛy ti kɔn ɛ te kä UK. Yɛn diaal amäni nɛy te kä Europe yɛn nɛy ti diaal ɛ ti. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia lät kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ pɛth a thilɛ ɣöö bia lɛ wä li̱em ni ɣöö ca gaat juɔc ro̱l buny no. Kɛ ɣöö min bi gaat cop bɛ te puɔ̱nydan mi wɛ wä kään ci kɔn ŋa̱l luäk kɛ pɛth. Ba gaat kɔn ɛ puc ba kɛ yi̱ŋnä. Lakin mi wɛ wä kɔn luäk kɛ pɛth a banɛ tin diaal kɔn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ rial kä ciemɛ rial kɛ rɔ̱diɛn kä kɛn ka rial rɔ̱diɛn kä nä. Ci kuäär tɔr böröni mi la luäk kɛ kɛ dɛy kɛn ɛ mäi cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ nyin kɛ dol kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Kuäär tɔr böröni liɛŋ ɛ ŋä gɔaa kuäär tɔr böröni mi la luäk kɛ kɛ dɛy kɛn ɛ mäi cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ. Kä ɣɛ di̱i̱t lɛ ca tha̱a̱ny kɛn kɛ 2023. A jɛn ŋuɔ̱t thi̱n ɔ kɛn dɛɛkiɛn kɛ mäckiɛn mi jiɛkɛ kä kuäär tɔr böröni. A jɛn kuɔ la wa luɔ̱n ni rebel la nyi North Sudan kɛn. So cɛ ben kä Jubɛ thiaŋ ama baba latdɛ kɛn ɔ dɔ̱ŋ a duɔ̱p kɛɛl. Dɔ̱ŋ go̱rkɛ jɛ bɛ ɣöö ba na ba kä nööŋ kui̱ mi kɛ ɣöö gaat Jinub Sudan diaal kɔn ɛ ka̱p kɛ kɛn. La̱rkɛ jɛ ɣöö kual tha̱a̱ŋkiɛn rɔ. Kual tha̱a̱ŋkiɛn rɔ̱diɛn. Pan na jɛ but kɛ la ɣöö jɛn kɛ dɛy mi kuth dhieec. But kɛ la ɣöö kɛ dɛy mi kɛ 500. But kɛ la ɣöö jɛn kɛ 500. So jɛn pan cikɛ but la 200. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ ŋa̱c nɛy ɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Kɔn ɛ gui̱ bi ba ja gui̱ ja jɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ka käp ɛ nath. Gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n ca rɔ mat kɛ gaat mɔrɔ leni. Kɛ nɛy ti tɔ̱ tha̱a̱ŋkiɛn la ka bäk rɛy ba rɔ bɛ nyɔk kɛ yuc jɔw. Bäk rɛy ba rɔ bɛ nyɔk kɛ yuc. But canɛ bi diɛɛl thi̱n ɛ cäŋ ba nɔn ɛ kuɔr kɛl. Ɛn kuɔr kɛl ma bɛ kɔ bɛ la ni yäär. Lakin cuanɛ dhɔran jakä wä jɛn bä rɔ nyɔk pɛr rɛy rikä. Kä mistake mi ciek kɛ mɛ wal mey ca rɔɔdɛ nyɔk. Ca rɔɔdɛ nyɔk. Kuanɛ jɛ tëërä nɛ mɛ la ɣöö a thil ram mi lɛl ɛ kään ɛ la ɣöö jɛn cɛ bi lät. Mi ti ro̱l ji̱ käny. Bi wi̱c bä, bi wi̱c cuɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛɛth kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r tɛm mi gɔaa mi cɛ la̱t. Panɛ jɛ mi dɔ̱diɛn ca rɔ kual kä Nathɛr i̱ kual kɛ rɔ̱diɛn i̱ wä kä Mɛlɛkal. Kɛ ɣöö min ca yi̱i̱ kɛn gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n. Min ku yɛn ɛ la liŋ kɛn i̱ ci nɛ withdraw ni rɔɔda. Ala ɣöö la wa ko̱r gaakɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö min ci min te kä Köpɛ cɛ dhia̱c mäni ɛn ɛmɛ bɛ tiɛth ɣä kɛ. Mëë kɛn kual kɛ rɔɔdiɛn ci gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ nyɔk nyuuth mi lual ca kɛ nyɔk ni juɔ̱cni rɛy kɛn ɛ tëë kɔn ca kual rɔɔdiɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Liɛŋɛ message mɛ ca kual rɔɔdiɛn wä kä ŋa̱t kä ca kä jiö bia ben kui̱ mɛ. Ala wä ba lɔw bä kam däär. Ti te kä Nathɛr wa bikɛ ben. Pila ti ti ca kä jiö ti te kä Nathɛr ti kɛn ti bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Makal bikɛ ben inɛ kɛ kui̱ mɛ. Yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r duɔ̱ɔ̱p Makal ɛmɔ. Guɛyɛ jɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱p Makal ɛmɔ guɛyɛ jɛ gɔaa ala ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɔ dee yɛn ɛ ben moc ɛn buɔt da̱a̱mɔ dee yɛn ɛ gääk. Ga̱a̱c jɛ ɛ mi ciek ɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱t kä Ayöt mëë bi Lɔw ben ɛ rɔɔdɛ cɛ lɛ la̱t. Yɛn nɛy tin kɔn in cal kɛ gaat jiök ki̱i̱r mi ciek kɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ la̱t kä Ayöt mëë ci ji̱ Ayöt. Cua Lɔw cua kɛ lep ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Cua Lɔw cua kɛ lep ja̱a̱ŋ ɛmɛ kuac tut. A rɔɔdɛ cɛ lɛ la̱t. So jɔkdan ɛmɛ kɛ Makal ca moc kɛ naath nɛy ti kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Paloc. Ka ben ɛ kɛ Makal ba rɔ mat ti te kä Nathɛr. An ɛ ni ɛn ko̱r Köpɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö jɛn ba gaat Köpɛ ba kä bɛ nä jɛn liŋ yɛn ɛ ɣöö bia wäkɛ ni. Ɛ kɛn ni bia wäkɛ ni bi nɛy bär nööŋ thilɛ bar mi nööŋ kɛ jɔkdun. Thilɛ bar mi nööŋ kɛ jɔkdun, jɔkdun ɛmɛ kui̱ bär puɔlɛ. Thilɛ bar mi bek kɛ jɔkdun. Kɛ nɛy ti kɔn wa bia wäkɛ ni ɣöö ba yɛ ŋa̱a̱ kui̱ ɛmɛ kɔ moc yɛn jal kɛ ciökun kɔn kui̱ mɛ la jal kɛ jɛ ciök. Moc yɛn jal kɛ ciökun ɣöö yɛn to̱o̱c bia kɛ thia̱m piny. Bä kɛ nɛ kɛ jɔk yiëër kɛ gilɛ. Bikɛ ben nɛnɛ kɛ rom yiëri. Ala ɣöö jɛn bɛ bä rom kɛ yɛ kɛ rom yiëri bikɛ ben kɛ rɛy ɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca rial kä kɛn ala ɣöö jɛn bikɛ jiɛn kä Nathɛr. An ɛn ɛmɔ la du ji̱n gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ta̱yɛ ji̱n ɛ mëë liŋ yɛn ɛ kual kɛ rɔ cäŋ ɛ ca kual rɔ wänä kɛn ɛ Mɛlɛkal bäkni kɛn kä Köpɛ. Nɔmɔ kɛl bä la nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r plus ɣöö kɛn kuäär yɛn ala kuäär tɔr bä nɔmɔ yɔ dɛy. Ni nɛ kä Jubɛ. Cɛ ben kä Jubɛ cɛ bä duɔl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Tut Kɛw Gatluak. Min bee kɛ jɛ tɛkɛ ba landɛ mi go̱o̱rɛ a jɛn thilɛ mɛ kuɛ dee ni kɛ pɛy kɛ jɛ. Tɛkɛ ba landɛ mi go̱o̱rɛ. Ca nyɔk kɛ moc kɛ ni̱n ɛ kɛn. Ca jiö ji̱n ɛ li̱m ni kɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ lakin ŋun nɛy te nɛy ko̱o̱r. Deri nɛy luäk kɛ ti̱ti̱ ca cɛ kɛ jiö mi wëë kän ciɛ nɛmɛ ciɛ jɛ lɛl kui̱dä bɛ jiäkɛ kɛ ɣän ta̱a̱ ko̱r bä kɛ rebɔl kɛ nɛɛkä tin nyieenyä kɛ, sorry. Ta̱a̱ ko̱r kɛ gua̱n tɛɛrä. So nɔmɔ wa cɛ wet däk thiaŋ wa kɛn pa̱nykiɛn cɛ ja̱l kɛ piny cɛ wä kä Kɛnyɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ tekɛ kɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔn kua ŋa̱n tɔ̱n puɔtdɛ kɛn ɛ Kɛnyɛ. Liɛŋɛ jɛ guay yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Africa mäni yɛn dëëcni. Ɛn puɔ̱nydɛn Sirɛ mɛ ɛ duɔ̱p kɛl mi go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö bi ria̱a̱c nhial kulɛ te thi̱n ti ba yɛ böök kɛn kä jɛn ba duɔ̱p kɛl mi go̱o̱r kɛn jɛ bikɛ tekɛ luäk kɛ dëëc. Bikɛ tekɛ luäk kɛ dëëc a wa ci nɛy ti ŋuan pan cikɛ jiɛɛn kä Uganda. Dee Uganda mi di̱i̱t a wa cɛ jiɛɛn pan kä cɛ wä Bo̱o̱r. Mun ni ɣän dee Uganda nɔmɔ dɔ̱ŋ jɛn bikɛ wä moc kɛ buɔ̱m kɛ wä gaat la gaat Jinub Sudan tëë kɔn tëë jiɛc rɛy lɔɔkä. Kɛn diaal a wa cikɛ lo̱k kɛ luny jɔw. Ɛn dee Uganda nɔmɔ plus gaat tëë kɔn tëë naŋ kɛ kä Toposa. Gaat tëë kɔn naŋ kɛ kä border duŋ ŋa̱t kä kɛ kɛn kɔn wee rɛy lɔɔkä tämɛ kä Akobo. So jɔwä mɛ la̱r jɛ yɛ wä cäŋ a kuɔr kɛɛl banɛ la̱r rɛt kɛ jɛn kuɔr kɛɛl mɛ koc jɛn thilɛ mɛ bä ka̱a̱c thi̱n. Kä gaatkun kɔn te piny kɛn ɛn thar jiaath bɛ te raan liɛŋɛ jɛ a gɔaa. Ɛn thar jiaath bɛ te raan muk wä cop rɛy gan bi bä cop rɛy gan. Ca gaatkun ca kɛ thunɔ. Ca gaatkun ca thunɔ. So tämɛ nɛy ti kɔn te piny kɛn diaal kɛ ready kɛ kɔn ready. Yɛn nɛy tin kɔn in bee kä ŋa̱t kä tin kɔn in ruac kä Lil Kuaŋ Ɔlɛ kɛɛl kɛ Gat Nyalɛ, nöŋ Gat Nyalɛ kɛ kɔn ready. Banɛ rɔ bi thuk gua̱a̱th i̱ banɛ röm thi̱n, banɛ rɔ bi thuk thi̱n, banɛ rɔ thuk thi̱n. So lar ni kɔn lär kɔn dee kɔn division 20 kɛɛliw gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ɣöö mi ti kɛ $10, ti kɛ $2 pɛn ni kɛ yor piny. Go̱o̱rɛ yio̱wkun kɛ pɛth kɛ pɛth kä mɛ go̱o̱rɛ yio̱w kɛ jɛ mɔ. Ciɛ mi lo̱n ni ŋa̱t kä kɛ ti kɔn kulɛ jal kɛ naath. Banɛ bɛ go̱o̱r kɛ buni kɔn ni ko̱r ba tɛr i̱ ruɔp. Ca bi nyɔɔt tɛr cäŋ tämɛ ko̱r ba tɛr rup. So go̱o̱rɛ buni bia ko̱o̱ŋ ɛ buni. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ ko̱o̱ŋ ɛ buni. Go̱o̱rɛ buni kä go̱o̱rɛ ko̱l tɔ̱c. Mi bä wä rɔɔdɛ bur kɛ jɛ gua̱r ɛn bä rɔ bur thi̱n ɔ. Jɛn a lar yɛn ɛmɔ information cɛ pek inɔ. Ti diaal cakɛ nyɔk mi lat kɛ kɛ online. Cakɛ nyɔk mi bakɛ lat ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bakɛ lat kui̱ndiɛn. But kɛ kɔ ready. Kɛ kɔ ready. Ŋän bä ben kä puɔ̱ny ɛn an a lar a ɣöö tɛkɛ advice mi kamɛ my dear brother ni Gatluak Cuɔl Rɛ̈t. Gatluak Cuɔl Rɛ̈t cuŋä liŋ a jiäk. Mi lat a ruac ɛmɛ ɣöö ji̱n ciɛ lat kä media kä dhɔran jɛ a li̱th. Kɔn in kɔn in cɔal kɛ gak lɔɔkä mi la tɛk kɛ ram kɛl mi la gak kɛ gak mi ciɛ kɛ gak kɛ ci gak ji̱ thiaŋ dee tha̱a̱ŋ ciɛ man kɔn kɔ̱kiɛn kɔn la kɔn bikɛ confuse. Tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ci dɔɔran kɛɛliw kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cɛ wi̱c ɛ luɔc lɔw. Ruac yɛ thiaŋ ɛ dan ɛ go̱o̱rɛ wä bi respond ɛ jɔw ɛ loc kä commissioner John Wä Yuɛl Lul. An cä ji̱ loc kɛ wä ca ŋä mention. Ŋän cä ji̱ loc kɛ wä ca ŋä mention. Luɔc ji̱ wä cäŋ ka̱n ciötdä cɔl in thiaŋ ba ka̱n a lar nyandɛ wä ci nɛ ŋi̱i̱c kɛ lat ilɛ dɛ. Ŋut is still mi cä jɔwdu mɛ thiaŋ ca liŋ. Dee bä raar. Min go̱rɔ bä lar ji̱ Gatluak Cuɔl Rɛ̈t. La tëë pan tëë kɔn tëë latdi tëë kɛ misunderstanding kamädun yɛn ɛ John Wä Yual. Kä ram mi nan kän jɔw kän jɛ liŋ a ji̱n. Ruac yɛ lat kɛ John Wä Yual cɛ lat ni ɣöö kɔn ɛ di diaal ruac kä social media ti. Ti la ruac ti kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ ko̱r i̱ ko̱r an kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ cuarɛ ja̱a̱ latdɛ nɔ ciɛ jɛn ɛ latdɛ. Ruac yɛ lat kɛ ɣɛ John Wä Yual. Laarɛ jɛ ɣöö ji̱n. Yɛn gaat lɔɔkä. Mëë pen dit mi cɔal i̱ ɣöö kamda kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley, thilɛ ma ley yey. Mëë pen jɛ ɣöö jɛn ɛ banɛ jɛ la kiɛnɛ. Ɛ ɣöö te kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ti warkɛ kɔn. Cuɛ ciöt ga̱a̱ni tin kɔn tin tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn kä social media. Kui̱ ja̱a̱ni ti tekɛ rɛm John thi̱n kɛnɛ jol. Kɛ wur nani cɔal kɛ John ŋa. Kɛn gardan diɔk cuɛ kɛ mention kä Jiɛŋ community. Kɛ ram kɛl kä Culu community mi la dämandan ni Doctor Okuony. Mëë latdɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ciɛ ruac mi lär ɛ kɔn gaat ɛ kɔn cɔal kɛ gaat lɔɔkä ciɛ gaat nuääri. Ɛ ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ pla nyi a wi̱l inan. Ɛ ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ ti ruac ti kä social media. Cikɛ bäk raar cieŋ ɛ pa̱ni kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci ko̱r wä raar kä ŋa̱t lat kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ kä ji̱ ci bä bä raar kɛ jɛ la ɣöö gak i̱ guiy jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ ci John Wä Yual. Cɛ wä ŋi̱i̱c ni gaat juri. Wä Yual thilɛ gaat juri ti cɛ ŋi̱i̱c. Latdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä lätdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ go̱thdɛ ala kuäär Jinub Sudan. Mi runi ɣöö kɔn mi cieŋ tɛk kɛ ram mi ci kɔn nä pan kä cɛ rɔ bi ri̱tdɛ cɛ dueetdɛ cɛ ŋi̱i̱c. Canɛ jɛ bi lar ɛ ɣöö ram ɔ ciɛ raandan kä jɛn wä ki̱n ɛmɛ a raandan. So ji̱n däman ni Gatluak Mëë ci guiy rɛy ruac ɛmɛ kɛ ɣöö ɣän bi la̱r thuɔl a nyimuɔ̱ɔ̱r mi tɔt mëë ci guiy rɛy ruac ɛmɛ. Ɛ ɣöö ca gaarä tin kɔn in cɔal kɛ gaat ja̱a̱ni da̱ŋ diɔ̱k tin ci ciööt kɛn kuɛn pla nyaatdiɛn ɛnan. Ca kɔn mention ɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual ti tɛ̈r kɛ ko̱r kä social media kä ka̱n ji̱ mention. Ci fiel ɛn a ɣöö ji̱n ci rɔɔd ɣöö guiy ca yɛ li̱c ɛ gaat juri kä ji̱n gat lɔkä mi tɛɛr ɛ ko̱r. Cu ɣöö tɛɛkɛ mi jiääk mi ci Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual wulɛ lat thilɛ mi ci Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual wulɛ lat. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋɛ ni mi duŋ tin mi cɛ lat lueekɛ ni gaat lɔkä tin kɔn cɛ ko̱riɛn cɛ kum. Cɛ ko̱riɛn cɛ kum ɛn ɣöö jɛn ni mëëdan Wi̱i̱ Yual di̱t ɛmɛ mëë bɛ kuäärä cɛ wee di̱t ɛmɛ canɛ jɛ bi nyɔk ɛ kiet kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱. Ni ɛmɛ näk kɔn ɛn walɛ mɛ ɣöö ci ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi̱i̱n diaal ca jɛ go̱r kɛn ba change ba la̱t. Duŋ mi go̱rkä jɛ kɛn ɣöö ba kumɛ mi tekɛ Salva ba woc kɛn gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat jur bä dekɛ te ko̱r kɛl kɛ kɔn. Including gaat Warrap tin kɔn ɛ bä Salva bä kɛ thi̱n kɛ ɣöö Warrap ɛ county dan. Tha̱a̱ŋdɛ kɛɛliw kɛ nyin kɔn ti ca käm kɔn ji̱ IO. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jur la ka wä bɛ raar gua̱a̱th mi̱eth IO. Mi tɛɛkɛ mi la̱tkɛ ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ko̱r mi ciek kɛ ko̱r la nyuur kɛ jiääŋ. But di yɔm mi wä kumɛ IO wä gɔaa bikɛ ben kɛ go̱r position ni. Ca ko̱r tɛɛr kɛ kɛn. Kumɛ IO ciɛ kumɛ mi la kumɛ nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. A jɛ reason mi dee ruac kɛ kuäär ruac yɛ lat kɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual cɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. An thilɛ mi dee gak mi nööŋ kä ram mi ciek kɛ ji̱ but duer ciɛ min guɛc yɛ kɛ ɣöö raan mi cɛ wä latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. La latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ di rɔɔdu thiec la ji̱n. Di ri wee kä ŋän kä kɛ guɛc yɛ guɛc yɛ jɛ mɛ ba̱ny ni jɔr ca yɛ ben jɔr kɛ ɣöö thim jiämi ci lat. I̱ ca yɛ ben jɔr kɛ ɣöö lo̱k kɛ ji̱ Galuk. Ca ciötdu mɛn cɛ kän ca yɛ mɛn tɛn kɛ ɣöö kueckɛ jɛ ci mi gɔaa lat. Ɛ ɣöö Jɔ̱ɔ̱n kän ɛ ciöt kɔn li̱th. Ci nɛy tin kɔn te kä ŋa̱t kä cikɛ ŋa̱t ben nhial thokdɛ. It doesn't mean ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ji̱n i̱ lo̱k kɛ ji̱. Gari kɔn diaal amäni wur mi cɔal kɛ Dɛn Tɔ̱ɔ̱ŋ Dup. Since day one nɛy tëë la kua mention kä social media ɛ Mary Nyandɔw kɛnɛ nyam mi cɔal kɛ Ruth Nyaliel. Ba wee Ruth Nyaliel yɛn ɛ Nyandɔw kɛ kui̱ nyieendi dak kɛ kɔn cakɛ ko̱r ŋuɔ. Mëë ci nɛy bä raar la nyi nuɔ̱ɔ̱ri ti tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn la kuan nɛy mention kä la pal kɛ yɛ yɛn gari diaal. Cɛ luɔ̱n i̱ ɣöö lo̱k kɛ ji̱ kä cɛ luɔ̱n i̱ ɣöö ti ŋut lakin nɔŋ i̱ ci nɔŋ ni jɛ. Thilɛ mi cia rom yɛn ɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual ɛ ciɛ dee lar ba apologize. Ci kuäär ba apologize, my dear brother. Thilɛ mi ci Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual ɛ lat. Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual lat ni bɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. An thilɛ politic kɛn gaat Jɔ̱ɔ̱n ti ti cäŋ ca kɔn nääk kɛn pan yɛ kulɛ lar. Ɛ ɣöö Gɛrɛŋ Jɔ̱ɔ̱n tɛmɛ cɛ lat mëëdan. Gɛrɛŋ Jɔ̱ɔ̱n cäŋ cɛ kɔn cuɔ̱ŋ kui̱ kumɛ. Kä cɛ rɔ bɛ riet today ŋot ɛ raandan. Kä gaat Ja̱a̱ŋni diaal kɔn lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn mi ci raan rɔ bɛ riet today lat ɛ duer Salva ŋot ɛ raandan. Ɛ Jinub Sudan mi rɔ ni wä mi tɛm mi ciɛ bath pan ca muɔ̱th. Ciɛ jɛn ca muɔ̱th cä te mi te gaat nuɔ̱ɔ̱ri te kɛ kui̱diɛn bä tämɛ. Ma gaat kɔn in tämɛ kɛ gaat kɔn in te kui̱diɛn ɛ choice diɛn kɛ ɣöö kɛn guic kɛnɛ mi la̱t kɛ Salva ciɛ duer. Mi tëëkɛ gaat Ja̱a̱ŋ ca duer Salva ca ŋi̱i̱c kɛn ni nya Salva ni pa̱ny nyiet gaat Salva. Canɛ kɛ dee cɔl kɛ Ja̱a̱ŋ a bɛ kän ca cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ŋi̱c. So ruac ɛmɔ duer kä ji̱ ɛ duer ni kɛɛliw ni kɛɛliw. Ji̱n brother Galuk ɛ cäŋ bɛ lɔcdu wä guäc ɛmɛ la̱r ji̱ mɛ thilɛ mi luɔtdä kä ji̱. Thilɛ mi lo̱k nɛy ɛ kä ji̱ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ruac kɛ ji̱ kɛɛl kä social media ŋäcnɛ yɛ wä ji̱n ku fight kɛ wä ji̱n bi dhɔran bi ɛ luä. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ riet ɛ la̱ri. Ciɛ la̱r ɛ wä ji̱n puɔ̱nydu. Ŋän cä jiɛɛn cä ŋɛɛdan cä a yian cä kɛ wä nööŋ. Mëë wa̱a̱ nööŋ ɛ nɛɛdan wi̱c mi̱i̱n mi lot jɛ mi nyuuth jɛ mi ŋa̱c ɛn jɛ wä ji̱n ci feel jealous. Galuk ci feel jealous. And that jealous cä gɔaa kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n wä lɔɔkä. Deri li̱w pan kɛɛl kɛ gaat lɔɔkä tëë pan tëë li̱w. Cä gɔaa deri bä raar ɛ biɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɔn la cua̱a̱l a ciɛ la jiök ɣöö i̱ jalɛ kɛɛl i̱ lua̱k a jiök a i̱ ɣöö i̱ ba kä jiök ɣöö cikɛ rɔ bi nyɔk kɛ luäk kɛ jealousy du ji̱n ci feel jealous. And that jealous cä gɔaa kɛ ji̱. Kɛ community li̱w in tämɛ a community du. A jɛn ɛ kulɛ bam ni ɣɔw curi ja̱l ni kɛ cio̱ku curi wäni ni kä ti a guɔl curi a yian wä ɛ la du. You deserve it kɛ ɣöö ji̱n gat lɔɔkä. Kɛ ni tëë kɔn tëë wi̱i̱ nööŋ mi ci gaari cikɛ li̱w waŋ köörä tekɛ köör. Wa tekɛ thi̱n kä lɔɔri ni kɛ wä luɔk. Mëë ci rɔɔdu luäŋ kɛ mi ci rɔ use mëë gɔaa ci la̱t ci jiɛn rɔl ka wa̱i̱ni ci wäni kä Africa. Cäŋ tëë duundä diɛn mi wi̱i̱ la̱t gölä ci wi̱c jiɛn cäŋ a pan ci gaat kɔn ci kä wä nööŋ. Ciɛ mi deri wä kuɛɛni kɛ walɛ ŋa̱a̱t kɔn ciɛ deri bi nya̱a̱ lɔw. La̱tdu kuɛ la ŋua̱a̱th ɛ gat lɔɔkä. So ɛ la̱tdu. Whether ci yuk ku use ciɛ ti̱i̱di mɛ lät kɔn ci kɔn lät kɛ wä ba kɔn liak. Tɛɛr kɔn ni köör. Tɛɛr kɔn ni köör kɛ wä ciaŋ kɛ nɛ kɔn kä thuɔ̱k kɛ dhɔran. So cäŋ ka̱n ji̱ mention cieŋä Nyandɔw pal mɛ cäŋ kän kɛ bä raar kɛn ji̱ kumɛ. A ka̱n ɛ lar i̱ Mary Nyandɔw mɔ cɛ mi gɔaa la̱t ŋot i̱ still dee continue. Kɛ ɣöö ci mäŋ ni ŋän kä social media kɔ ba ŋä liaŋ ŋän tɛɛr yɛn mi la la̱r i̱ yɛ. Ci jiök one day mi wee wä thuɔ̱ŋ ko̱r ɛmɛ bä bath kä social media yɛ ka̱n ɛ kɔn in an ciɛ kac. Ta̱a̱ kɛ ni kä kɔ̱kiɛn ti bä la̱t. Ti ci to̱o̱ wä ba ŋä mention ciɛ ba ŋä liac ciɛ ba ŋä ŋa̱c. So ji̱n mi lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ liak Gatluak Kiɛ min cɛ jɔɔy. Ɣöö ji̱n lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ liak jiäkɛ. Kɛ ɣöö ji̱n wä lɔɔkä mi dee li̱w kɛl kɛ Lɔw. Ci ti ŋuan ci kɛ la̱t. Mi lo̱ni ɣöö ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ John Wiyual Lul. Ɛ lar i̱ Wiyual i̱ go̱o̱r ɛ ba apologize. Ɛ bi gal cɔl Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yɛn dua̱a̱r. Kä lar jiök na tɛkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci jiök wiaa lua̱a̱. Lua̱a̱ ɛ John Wiyual i̱ ba kɛ päl. Ŋän cieŋ ŋän dee i̱ cu jiök today. My dear brother, mi lätdi kɛ ɣöö ba ji̱ liac ciɛ ji̱n gat lɔɔkä. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri ku ti ci mobilize tɔ. Tɔ lua̱a̱ kɛ lɔɔkä kɛn today tɔ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Kɛ ɣöö jiɛc kɛ kɛ thok duɔ̱ɔ̱r cikɛ lät kɛ Nuäär. Kɛ ɣöö kɛ Nuäär diaal kɔn lät kɛ kɛ Nuäär. Ni ɛŋä nyan dɔ̱ŋ thilɛ ŋä buɔ̱m ɛ ka̱pɛ Nuääri. Thilɛ ram mi jiök kä Bentiu by force kɛ ɣöö berɛ. No. Kɛn diaal jiɛc ni kɛn kɛ ɣöö kɛ Nuääri. Kua jɛ deserve kɛn ɣöö kɛn ba gat lɔ̱k kä ba kɛ luäk. Ciɛ jɛn dee cu jiök la ŋän. Mi dee riɛl lat ruac ɛmɔ ŋän ci lɔcdɛ jiääk kɛ ji̱. Kɛ ciɛ ji̱n dee kɛ lat dɔ̱ŋ tɔ̱rɔ̱ tëë lat di pan cikɛ dee lat ji̱n Gatluak. Cikɛ dee lat ji̱n. Kɛ ɣöö do̱r in li̱w ɛn tämɛ kä ci wi̱c ɛ luɔc li̱th mi di̱i̱t a dhɔru. Ciɛ jɛn. So dee cu jiök ɣöö kɛ Nuääri ku te no̱o̱ŋ tɔ ti tɔ ci tua̱a̱ Nuääri lɔɔkä tɔ. Dee cu jiök kɛ tey. Dee jiök kɛ tey Gatluak kä ku tey. Dee kɛ tey kɛ Nuääri ku tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö kɔn nɛy di diaal ruac kɛ social media thil ram mi tekɛ right kɛ Nuer community kɛ ruɔ̱k kɛn kɛ Nuääri kɛ di̱el kɛ citizen kɛ Nuer society. Mi ruac kɔn wi̱i̱diɛn kä liɛŋ kɛ kɔn ɛ kɛn thil ram mi te buɔ̱m kɛ ŋa ca liɛŋ ni ji̱ ca liɛŋ ni ŋa ca liɛŋ kɛ ni Nuääri kɛn. So thilɛ kɔn ram mi ci kɔn ɛ puɔth riet ɛmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣöö dee riɛl la̱rä i̱ bi nɛy rɔ nyɔk kɛ loc kä bia kulɛ loc kä mobilization yɛn ɛ ŋa ɛ ŋa bi yi liɛŋ ɔ. Ni ɛ Nuääri kɔn ca yɛ bi liɛŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö ji̱n ci feel jealous. Kɛ ɣöö ka̱n ji̱ cɔɔl ciɛ wä guiy wä ca wä nɛn wä kuny. Wä kuny mi ŋiɛc kɛ jɛ thuɔ̱k duëël yɛn cɛ rɔ ri̱t a cäŋ ri̱t ɛ rɔɔdɛ pan ciɛ kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ wä kuny ɛ ram kɛl mëë ci kɔn nä. Ŋän nyan dɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ wä kuny ca kɔn nä. Ca kɔn nä gua̱a̱rdan ɛn a kɛ ji̱ Nathɛr ni dan tëë kui̱ ja̱a̱ni. Lakin mi tëë mi ca bä nɛn tämɛ ko̱ jɛn wä kuny mi no̱o̱ŋ jɛ rɛy bɛ rɛy kɛ ɣöö jɛn ŋɔɔ ka ja̱a̱ŋ ŋa̱t kä ka ko̱r kɛ kɛ. Ciɛ jɛn ja̱a̱ŋ Malual Ayak ka ko̱r kɛ kɛ. Go̱rɛ jɛ dee Nuääri dee ja̱a̱ŋ Malual Ayak dee kä nääkɛn. Mi ca kä wä nääkɛn dee kɛn ŋa̱t kä dee nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ dee tɛ̈t dee kɛ luaar. Mi thiee wä kuny rɔɔdɛ kɛ kɔn today ŋa̱c jɛ tɛm mi go̱o̱r ni jɛ kɛ Nuer community. Cin ni kui̱c lakin mi latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tin diaal kɔn latdɛ wä kuny ɛ my best brother right now. An ciɛ politic a jɛn ta̱a̱ ko̱r ɛn ɛmɔ. Ci bi wee ji̱ Nuäär kärɔadɛ thok duëël Nuäär kärɔadɛ thi̱n bɛ luäŋ kɛ lätni. Mɛ thuk kɔn a jɛn wä kɔn ɛ lar kɔn ɛ bum ni kɔn kärɔ. Mi ci kɔn tha̱a̱ŋ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r biɛni kɔ̱kiɛn ci kɔn wä kɛ puɔ̱nydan cɛ dee mɛ tuɔɔk mi lät kɔn ɛ. So thilɛ mi ca lat kɛ politic kä thilɛ mi lat duer. Gäräŋ John Wɛth ɛ cɛ naan näk ciɛ känɛ naan däk kä cɛ bä raar today ɛ lar ɛ tin kɔn ɛ la weakness ni wur mi cɔal kɛ Salva Kiir ɛ raandan. Inɔ bɛ kä wä kuɔ̱ny mi cɛ jiɛn kä Shilluk community bɛ tekɛ Shilluk kɛl mi biɛ liŋ. Mi biɛ lar ɛ wä okay ruac lat kɛ wä kuɔ̱ny ɛ thuɔ̱c ciɛ kɛ Junubin diaal liŋ ɛ wä kuɔ̱ny more than you. Junubin diaal liɛŋ kɛ wä kuɔ̱ny more than you. So ruac nɛn ci lat kä ca lat ɛ John Wiyual bä respond as a nyimuɔɔn mi tɔt an bi lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ca bä tëëkä ji̱. Min no̱ŋ ji̱ riet diaal kɔn ci feel jealous. An jealous inɔ mɔ kä ji̱ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋäcnɛ ci lät. Kɔn mɛ cal kɛ na kä social media ŋa̱ cɛ nɛmɛ lɛl cikɛ kɛn guɔ̱r in ka̱m kɛ kɔn. Ciɛ jɛn cikɛ kɛn guɔ̱r in ka̱m kɛ kɔn. Ɛn ɣöö dit wä ruac i̱ ɣɛɛ i̱ Lɔw in Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in jiɛ wä ji̱ a i̱ ɣöö yɛn ti cual i̱ so ko̱o̱l a i̱ ɣöö kɛ ŋut ɛ kɛl kuul a ŋa. Okay, mi ji̱ ran a pan a ilɛ la̱a̱ri kɔ ji̱n te yɛn kɛ mi cual kɛ ŋa̱t kä party dum nan ti̱ti̱. Kä ji̱n mi wëë kɛ ji̱ kä kut lɛ te kä kulɛ contribute kɛɛl kɛ Lɔw today. Ɛ kut tin diaal kɔn kukɛ lɛ la̱t kɛɛl kɛ ciɛ man kɔn Lɔw ciɛ wä ji̱ Lɔw a ci party du ciɛ luaŋ ni thäŋ mi. I'm sure ni yio̱w tɛ kɔn tɛ la thuli cikɛ thul kɛ dee ni ku jɔ. Thul kɛ dee ni ku te la ji̱ party du. Kɛ ɣöö tämɛ ruac nɛn lat di ɛn tämɛ tɛkɛ te kɔ kɛn ci Nuɔ̱ɔ̱rɛ ithin. Kä dee public dee ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. So kɔn te kɔn li̱th kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Te kɔn li̱th tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ jɛn gua̱a̱thdiɛn ɛ täämɛ. Mi tɛkɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci rɔɔdɛ sacrifice in ɣöö jɛn i̱ bɛ luäk kä bɛ Nuɔ̱ɔ̱r community bɛ luäk lanɛ rɔɔdan thuɔ̱ɔ̱k. So rɔ yɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ John Wiyual Lul thilɛ mi la duer thi̱n mi dee rɔ apologize kɛ jɛ ji̱n you deserve ɣöö bɛ apologize. Kä duŋ mi ŋän ji̱n pan ci jealous ŋä mi dee yut ɛ bä ruac. Kɛ ɣöö kä nɛy tin diaal kɔn kän mention kä social media dɔ kän ruac tɔ ciɛ lo̱wdiɛn bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱du. But ci wä feel jealous kɛ wä la ca gaat ja̱a̱n wä lɛl gaat ja̱a̱n kua lɛl kui̱diɛn. Mɛm la ka bä raar ci ka bä raar kɛ war kɛ ni kɔn Lɔw. Lat kɛ ni duer Jinub Sudan kɛ ci Salva cɛ pel. So ba kä yi̱ŋ mention kɛ wä kɛ kɛn a jɛ mi lät kɛnɛ thiee kɛ dunan. So ruac mɛ la̱r yɛ ji̱ my dear brother Gatluak cuɔ rɛɛt. Ɛ ɣöö ruac yɛ dan ɛ lat di cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ji̱ rɛy li̱eth ɛ te kɔn thi̱n ɛ kɔn Lɔw. Kä cɛ rɔ lot kɛ ji̱ ji̱ ram mɛ ci ɣɔw bap ni kɛ cioku. Cu ri ja̱a̱n bi wä bi ja̱a̱n kɛ cioku. Mi cɛ kään ka̱n ji̱ ŋäc ɛ John Wiyual. Ɛ ka̱n ji̱ ŋäc ɛ wur mi cɔal kɛ John Wiyual kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ŋäc nɛ yi. But kɛl ɛmɛ woc kä ji̱ kɔn ti diaal ruac kɛ social media ti thil ram mi dee nuɔ̱ɔ̱ri kap ɛ wi̱cɛ. A cäŋ ni ni ji̱n ka lɔɔkä nɔmɔ ci kɛ mɔ ji̱ lɔaac ci lɔɔk dee mɔ kap ɛ wi̱cu. Ciɛ dee mëë lar inɛy diaal ɛ ci mobilize ti la ji̱ ku jalɛ kɛɛl kɛ naath kɛ ɣa̱c ɣöö bikɛ woc cikɛ bi lo̱ŋ woc kɛ ɣa̱c ɣöö ɛ party diɛn. Lar ni ji̱ thuɔ̱ɔ̱dɛ ni kɛɛliw ni ɛŋä nyandɛ ɔ pal ɛ rɔ dee mɛ lia̱a̱ walɛ ɛ i̱ bä jiɛn ɛ kä bä jiɛn kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee duɔth ɛ to̱ro̱r kɛ jɛn platform ni nɛmɛ. Dee kɛ jiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ci lɛ ni interest yɛn ɛn täämɛ cikɛ dee caŋ ɛ dee guiy kä thil ram mi dee ŋä nhɔk. But kɔn lanɛ ni interest mi la duun tëëkɛ kɔ kamnɛ na raar i̱ duur. Riet tɛ pandɛ ci lat kä lɔcdɛ tɛ ɣɛc cikɛ dee lat ji̱ nyin Gatluak. Cikɛ dee mɛ lat ji̱n Gatluak dee kɛ lat rat i̱diɛn. An ka̱n a ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ spirit dämɔ tɛɛkɛ ji̱. Nɛnɛ cä nɛnɛ jɛ pal lɔcdɛ cɛ jiääk kɛ ji̱. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ɣä la wi̱i̱ kɛ ji̱ kä social media. I thought you mean it ɛn ɣöö ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱ri na kɛ kɛ. But cɛ jɔy pan ɣöö tɛɛkɛ interest mi lätdi. An a ji̱ lar na my dear brother. Mi lɛ raan kɛ ɣöö jɛn i̱ ba liak la pɛnɛ. Kä mi lɛ di kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu i̱ ba ji̱ nɛn ɛ naath kɛ tɛm bi wä jiɛɛrun la pɛni. Gua̱a̱n i̱ ɣöö ji̱ raan bi rɔ volunteer kɛ puɔ̱ny tëëk rɛdu kɛɛliw. Bi wä lät ɛ la ji̱n. Yi kua ji̱ wä ŋi̱i̱c kä ca ji̱ ŋi̱i̱c ci do̱r ci ɛ ɣɔr. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ bɛ tekɛ yi̱i̱t i̱ bi luäk. Ciɛ kɛ min ci la̱t. So ruac mɛ la̱r ni ji̱. An luɔtdɛ ni jɛ. Wi̱i̱ Yual Lul thilɛ mi jiääk mi cɛ la̱r. But puɔ̱ny ni ŋa̱c yɛ jiääk la duer kä Wi̱i̱ Yual wä ka̱ny mention. Kä jɛn ni no̱o̱ŋ riɛk kä ji̱. But cuɛ wee kɔat kɛ jɛ kä ŋɔaani latdɛ. Wërɛ direct. Jiɔni Wi̱i̱ Yual ɣöö ŋän ci lɔcdɛ jiääk wä ca ŋä mention yɛ wa mention ni gaat jur mɔ nani wä kuɔ̱nyni. Kɛ wä cikɛ cäät kɛ riet ku mi ci wee wee kɛ gat yiël gua̱a̱r cikɛ cäät. To be honest. Riet ku cikɛ cäät lat yɛ lat kɛ pan cikɛ cäät. Dear brother. Jɔc jɛ puc ɛ wä jealousy. Jɔc jɛ wä jealousy. Ɛ wä ca wä kuɔ̱ny mention kä ci rɔɔdu thär kɛ jɛ lat in di̱t ɛ dan. Kä jɔc jɛ la wä ca ji̱ mention today. Ci wä guic la wä ji̱n ci tekɛ buar kä wut jurä. An ci jɛn gua̱a̱dɛ. Kɔn do̱th na ŋäcnɛ yɛ wä ci Gatluak lät. Ŋäcnɛ yɛ wä community dan kɛɛliw cuŋ nɛy kɛɛl kä ji̱. A cieŋ mi bäŋ di jɛn a wala kä media Gatluak dee nɛy rɔ kɔn gua̱a̱ny jɔw kɔn nyandɔwni. Dee nɛy rɔ gua̱a̱ny jɔw cieŋ nyandɔw dee rɔ gua̱a̱ny jɔw ciɛ jɛn. Mi tɛm mi bee walɛ. Ŋa̱c yɛ diɛl media tin kɔn dee kɔn jiö i̱ duɔ̱ɔ̱r ɛn. Ŋa̱c yɛ kɛ. Ŋa̱c yɛ ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱ɔ̱m mi ci go̱r interest dee ŋa̱t kä. A ji̱ lar thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Mi cieŋ cɛ wee bɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ kuamɛ camä ni yɛ kä media ciɛ mi teni jɛn i̱di. Ŋot ɛ den ɛ nyuur. Kä mɛ ka̱n dho̱l mi cɔal kɛ cäŋ Kuɔth Nyääk ka̱n cɔl ɛ mention. An cäŋ Kuɔth ɛ kat kɛn mi lät ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n ɛ mention kä la bitdɛ. Thilɛ jealousy. Thilɛ jealousy. Cäŋ Kuɔth Nyääk cɛ biɛt nyam mi cɔal kɛ Ruth Nyalel Kac Thuat ka̱n ɛ mention pan. Kä Ruth känɛ bä raar kä cɛ ruac bä päl. Kä Ruth tɛk ram rɛy lɛ mɛy len. Lenyɛ kɔn diaal kɛ Ruth cɛ fight kɛ jɛ ruacɛ kɛ thut go̱o̱r. A jɛ ram mi number one dee kɔn li̱w kä kɔn activist diaal ti la nyin wäri. Kɛ wä kɔn tëë kɔn rɔ̱dan. Ciɛ jɛn Ruth Nyalel kanɛ mention pan. And I don't think bɛ bä raar ciɛ bɛ gɔ̱a̱r ɛŋu kanɛ mention. La te cäŋ ɔ kɛ nyin kɛ. Ci dee wä ben ji̱ raar kɛ bɛ raar ɛ pan ɛ bi na wä jiök wi̱i̱ ji̱n lɛ bi na piny. Lɛ bi dhɔr piny. Gatluak mi cäŋ tɛt dee piny kä kɔn kɔn lɔw. Ciɛ kɛ ji̱n puɔ̱nyni ji̱n Gatluak tɛm mi ci rɔ kɔn la run ɛmɛ. Mi ŋa̱c kɛ history nɔmɔ mɛ ci rɔ kɔn la run ɛmɛ wä ciɛ jɛn a dir ŋot kɛ mi dir kap mäni today. Thilɛ ram mi ci nä rɛy lɔɔkä. Ciɛ jɛn. Thilɛ ram mi ci nä rɛy lɔɔkä. But mi tëëkä mi ci rɔɔdɛ dui̱r kä policies kä nyin kun diaal ɛ latdɛ yɛn wuni tin kɔn ɛ go̱r kɛ la nyin party ŋot ɛ dir wi̱i̱ ni lɔc lɔɔkä. Ciɛ kɛ lɔwdɛ kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ kä social media ci lɔcda wi̱i̱n. Ciɛ jɛn. Ŋäcnɛ yɛ wä Gatluak yɛ ŋa̱a̱n tämɛ. A cieŋ ciɛ wä wiaa cuɔ̱ŋ yɛn a gat lɔɔkä mia̱th thi̱n rɛy dhɔran derɛ bä raar. Lakin jealousy du nɔmɔ bɛ ji̱ waŋ. Bɛ ji̱ waŋ. So kuäär thilɛ mi thi̱n ba ka̱m raar kɛ wä ba apologize kä ji̱. A ji̱n bä apologize. You deserve to apologize. Kä lɔw. Bi apology letter a ji̱n bi a ka̱m raar mi la liŋ raan thuɔ̱k mi ca la̱r jɛ raandɛ. Kɛ ɣöö nhɔakä ji̱ bi la ti̱ti̱ lakin mi lo̱c ji̱ dee biɛt Gatluak. But ŋän nhɔakä ji̱ kä ŋäc mi la lätdi. Mi lot ni jɛ puc ɛ wee lät ni ji̱n kɛ kui̱ kɛ wee bi rɔ sacrifice. Thil kumɛ ni kɛɛliw ni kä kumɛ SPLA ma te wanɛ mɔ kɛ rɛy ni diaal ɛ yakɛ ŋi̱cä. Thil ram mi ŋi̱i̱c kɛ mi lät kɔn ɛ thäär rɔɔdun tämɛ la wee la päli yom yini ku i̱ kɛ wee ŋän ɛ ba ŋɔ̱ ŋi̱i̱cdun thil mi kam kɔn cieŋ mi tɔ̱ thilɛ jɛ. A kɔn ci lät ɛ kɛ tɛm bi kɔn ɛ wee jɛ. But kɛnɛ ti lät yɛ kä ti ba yɛ wee ŋi̱i̱c kɛ ni ŋa̱ ŋi̱i̱c ni gaatku. Tëëkä mi la wä ben kɛ cieŋ run mi la wä raan go̱o̱r. Ama la wä ben kɛ cieŋ jɛn ɛ banɛ jiɛ. But nyin kiɛn kɛn ji̱ kumɛ thil mɛ ka̱m kɛ na kɛn. But mi wi̱c ciën wä la nhiam past bi cieŋ wä riɛŋ gua̱a̱th mɛ benä. So ruac yɛ pan kä ji̱ ji̱n Gatluak. Cɛ luk go̱o̱r kɛ ji̱. Cɛ luk go̱o̱r kɛ ji̱ an bi lar thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ci feel jealous. Thilɛ mi jiɛmɛ ci wi̱i̱ yual ɛ lar wi̱i̱ yual lueekɛ ni lɔw. An cikɛ kɔn ci kɔn ɛ thi̱n kɔn lɔw media. Kɛ lɔw rɛ te cäŋ wi̱ni mi jiökɛ ni kɛ ruac ɛmɔ mɛ la yɛn di̱t la yɛn a kɛt ɔ. Ruac di̱t la yɛn a kɛt ɔ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ tɛkɛ ŋa̱t kä. I̱ tɛkɛ i̱ thilɛ kamdä kɛ ja̱a̱ŋ i̱ thilɛ ma ley i̱ thilɛ ma ley. Mi la gaŋä jɛ kɛ yɛ kɛ jɛ ɣöö te kɔn kɛ nɛy ti kɔn ɛ ɣɔ̱a̱r kɛ kɔn. Cuɛ ciö nɛn kɔn ɛ ɣɔ̱a̱r kɛ kɔn ciɛ kɛ cuɛ ɣɔ̱a̱r ciɛ kui̱dɛ kɛ jɛ ɣöö kɛ nɛy ti diaal ɛ kɔn ɛ cɛ mention ciɛ kui̱dɛ kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Tɛm mi ca kɔn lat ɛ kɛn pal. Nɛmɛ jɛn ɛ pen nɛ kɔn luny jɔw. Ni ɛ puɔ̱ny nɛn kɔn ɛ tɔ̱ te ca yɛn kä ci ji̱n tɔ̱. Min pen kɛ ɣöö bi ben rɛydan jɛn ɛmɛ. Kɔ raan mi tɛm mi jiääk mi ci la̱t kɛ nhiam ni ji̱n puɔ̱nyni tämɛ ji̱n puɔ̱nyni ji̱n brother Gatluak mi tɛm mi ci la̱t pan. Kä ci rɔɔdu correct today la ɣöö ci luny jɔw. Dee ciɛ muɔɔrä tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ ji̱ dee ji̱ päl kä kɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci mëë pan. Ciɛ wä ŋa̱c ɣöö duer. Kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn mi nyieny kɛ thilɛ kɔn mec kɛnɛ. Kä nɛy ti diaal kɔn tëëkɛ nɛɛkiɛn ba ri̱t kɛn. So politic bä jɛn nan te kɔn thi̱n ciɛ ji̱n politician kɛ ɣöö ti kɛ party mi ku rules. Ɛn raan ɛ politician. Kɔn nɛy ti diaal ti kɛ kɔn politicians. An thilɛ politician mi la ku politic lat kɛ thok duëël kä rɔ. Kä mi go̱o̱r rɔ bi thok duëël bi ɛ gaŋ rɛy li̱eth bä la no̱ŋ ni ɛn gan ɛn kɔ̱kiɛn ciɛ mɛn lɛ kä kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit gaŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ. So advice den ɛmɛ wee kä ji̱ lar ni ji̱ mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛl ba lar ji̱ kɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱ la kuɛ ran ɣät mi wec wä ɣät. My dear brother, wi̱i̱ bä raar kɛ mɛ ji̱ bä wi̱i̱ nɔ bi wä nɔ raar cɛ i̱ bi lo̱c. Kɛ ɣöö thilɛ mɛ dɔ̱ŋ kɔn ji̱ thilɛ mɛ lo̱k kä ji̱. An ŋa̱c jɛ nɛ kɔn ca i̱ lo̱k kɛ kɛ. Thilɛ mɛ dee i̱ mɛ lo̱k kä Lɔw Nueer dan. Mun an tin ci la̱t. Thilɛ mɛ dee i̱ mɛ lo̱k. Mi ka̱n ji̱ mention pan ɛ general kɔn ciɛ kuäran ni commissioner dan duŋ Akobo County. It doesn't mean ɣöö ca ji̱ lo̱k. Ci lɛ ruëëc ni ciöt cië mɛ ci ciöt Ruth Nyalel cɛ kään kään ruëëc cɛ ka̱n mention kä ka̱n dhöl mi cal kɛ cäŋ kɔn nyaa ka̱n mention. Cɛ luɔ̱n ni ɣöö la̱ny kɛ ji̱ ɛ wä kuɔny. Bä ben kä yɛ, excuse me. Yeah, sorry. So ruac mɔ jɛn an a go̱o̱rä bä mat dämaar ni Gatluak Cuɔl Rɛ̈t yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ci liɛŋ gua̱a̱n an cia liɛŋ thi̱n. Mi cɔal kɛ social media jɛn duël an a duɔl kɔn thi̱n täämɛ kɔn nuääri. Mi tɛm mi ci rɔ lat kä social media kä tɛk kɛ ram mi ci kään. Ala wä kään ɛ liŋ a gɔaa gɔaa wä ba luɔcɛ. In a very good way mi bi raan bɛ liɛŋ kä jɛ. Ba ji̱ lan mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ mäni mi naan ci lɔcdu ciɛ bär. Ni ŋän puɔ̱ny ni ŋän Mary Nyandɔw mɛ ta̱a̱ kä social media. Mi tëëkä mi cɛ mi jiɛ mi cɛ mi dɔ̱ŋ mi cɛ kui̱ liɛŋ. Dee radiɛn dee bä raar kä Bentiu. Dee ŋä bi jiɔ Nyandɔw nɛ mɛ duer. Ci nɛ mɛ ciɛ kui̱ liɛŋ kä dämuɔɔr. Ciɛ jɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn tin go̱o̱rä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Yeah. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn tin go̱o̱rkɛ mäni mama mual diaal, mäni mama mual diaal man dee mɛ bo̱r. Kanɛ mention. Nɛy diaal ti ŋuan ti kɔn ruac kä social media tin tɛɛr a ko̱r kɛn thil ram mi ca mention. An ciɛ ɣöö kuec kɛ kɛ ciɛ ɣöö ɛ gal a ɣöö kan ciöt kɔn kan kä li̱th kan Thanksgiving kan a kam raar te na rɛy li̱th. Thilɛ ram mi lo̱kɛ. Nɛy diaal kɔn ruac kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ nɛy ti gɔw kɛ kɔn. Te rɛydan kɛ nɛy ti kɔt nɛy ti kua moral kua lat kɛ nɛy ti kua na ku luäk bä tin luäk kɛ ji̱ buɔ̱n ciɛ kɛ ma mal diaal. Ram kɛl mi number one mi ci rɔɔdɛ la̱th lät ji̱ buɔ̱n. A jɛ ram mi number one la kɔn yio̱k kɛ pɛn mi tɛk kɛ gat mi ca bär ciɛ mal. Ram kɛl mi dee go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn kuɛ deserve ɣöö dee. Dee la nhiam. But kä mi kanɛ mention ci man ya bor jiɔp i̱ guic tämɛ ca lo̱ nɛɛkɛ. Kɔn diaal lät kɔn lat mi ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Lät kɔn lat mi ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Lät kɔn a financial kä lät kɔn a bä kɛ ruac kɛ ko̱r. Mi canɛ wee tämɛ kä nɛy tin diaal kɔn a lɔr tämɛ lɛl a ŋuan ni ca dee kɛ luaar kä kɔn mi ca raan jiɛt raan kär. Thilɛ ram mi dee moc kɛ riɛk a nɛɛkɛ. So brother Galuk, mi wä kan ciötdi mɛn cɔn mɛ nɔŋ la diaal ɛ pan diaal brother lo̱cni piny. Lo̱cni piny, please. Lo̱cni piny. Lo̱cni piny. Bi tin diaal tin kɔn tin lat kɛ ciɛ man kɔn. Päli ti piny bikɛ liŋ a gɔaa. Video kä yɔal la luɔc thin again and again. Ni thiaŋ. Kä ŋa la luɔc thin ba liŋ ba liŋ. La wac jiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ la wac jiɛ kärɔa a ɣöö kan ciötdi mention kärɔa a luk rɔ. A ɣöö kan ciötdi mention. An a ɣöö kan ciötdi kan mention ɛmɔ thilɛ mɛ mat kä kɛnɛ gaat ja̱a̱ni. Mi ca kɔn appreciate kɔn ɛ da̱ŋ ŋuan kä Nuer community kä ca ja̱a̱ŋdan diɔ̱k ca ka appreciate. Ɛn nɛ kɔn ŋuɔ̱t bä still dee ran kɔc lɔc kan. Kɛ cikɛ nɛy diaal ni general kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r mi a wee cual kɛ ca ka cual kɛ diaal. La cual kɛ ni ŋak mi ci ŋak ciötdɛ kään bä kään bä kä thil ram mi dee ko̱r wä kään ci tɛ̈r. Yɛ jɛn dɔ̱ŋ run bä dee bok lɔ ri bä ba la kɔn wä cɔl ji̱ kä nɛy dee diaal ɛ a cɔl pan bä dee kɛ lɔ nyɔk päl. Kɛ ciɛ wä ca ciɛ wä kɔn nɛy ti kɔn la but ciötkiɛn thuɔ̱n na ciɛ wä i̱ tɛkɛ ŋa̱t kä lakin i̱ dee ci lar thiaŋ. Ɛn wä Nuer community la ni ya jiön i̱ ciaŋ a jal a kɛɛl kɛ nɛy ti tɔ̱ bi nɛy nyɔk kɛ lel bakɔ rɔ nyɔk ruac kɛ kɛ. Ŋäth ɛ gɔaa wä thil ram a kam Nuäri kä kɔn. Thilɛ kɔn kumɛ Nuäri. Nuäri ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛɛkiɛn ti̱ti̱ te piny ti. Thil ram mi dee kɔn a luäŋ mi dee ni jɛ mobilize. Thilɛ jɛ. Kɛ ci kɔn lɛ ni interest dan kɛ kɛ wä kɔn a ban duɔr ji̱ kɛ kɛ. Kɛ Nuäri ruk la guɛy ni kɔn a kɛn. Interest diɛn a lär kɔn ɛ, a jɛn a kua kɔn lɛ support kɛ jɛ. Mi tɛkɛ mi cɔɔl kɔn a kɛ kɛ, wä tɛ mi a tuɔɔk na ca kɔn jakä thok a kɛn. Ci wä cikɛ dee ruac, dee kɛ ruac bä. Dee rɛ moc kɛ nɛy kɔ̱kiɛn, te dee bä raar. Dee lat diɛn dee bä lat a kɛn. Mi canɛ pëël la ɣöö canɛ cikɛ ci kɔn jɔɔc la ɣöö kɛ kɔn i̱ ti go̱o̱r kɔn rɔɔkä. Go̱o̱r an ɣöö ey ŋän ba ŋä kam nhial ciɛ ba ŋä lia̱a̱. Dee ji̱ luaŋ thɔ̱ŋ amäth. Dee kɛ rɔ kuny raandiɛn. Thil ram mi dee Nuäri kap kä kɔn. Cäŋ ni mi la nɛn tha̱a̱ŋ na bi raan wee ti rik kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Thil ram mi la wee ciɛ ma̱a̱ri kä rɔ. Ŋän ŋän raan ben tiɛw ciɛ mi ti ji̱ raan ben tiɛw. Ji̱ raan ji̱ käny ciɛ mi la cɔɔl Nuäri kɛl. Ciɛ nhökdu kɛ na, ciɛ nhökdu kɛ do̱r. Nhökdu kɛ do̱r din kɛ luk. Ŋän mi ci raan ti gɔw lat kä cɛ lɛ la bɛ bi kum kɛ mi jiäk kɛl. Nuäär la wee käm ni mi jiäk kä duɔ̱ɔ̱r. Ala gɔy 2000 la kum piny a duer kɛl kä Nuäri. A jɛn ben ŋä raar kɛ kɛl lar ji̱ riet tɔ̱. An bi lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Bi lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ gat yiël gua̱a̱r. Lo̱cni piny. Nyɛ rɔɔdɛ ni lo̱cni piny. Lɔw tëë wi̱i̱ lo̱r gua̱a̱k ɛ danɛ tekɛ thi̱n kä tiɛ go̱o̱l a puɔ̱thdu. An cɛ jɔɔc kä ca ŋa̱c ni diaal ɣöö ci gat luk cuɔɔr a cɛ kɔt kɛ yio̱o̱kɛ cɛ ɣa̱c yiaani cɛ kɛ wä luɔr kä tiɛ go̱o̱l kä mëë ci ŋä kɔn jiɔn ɛ bä ɣöö cu jɛ lɛk. Ko kɔn ca ruac kɔn ji̱ a ruac. Ci ŋä jiɔn ɛ cu jɛ lɛk ɣöö in lɔw ca kɛ naŋ win mɛ ciɛlɛ bä lɛn ni ji̱n ɔ. Gat luk bä rɔ jealous cɛ gɔaa yɛ. Jealous cɛ gɔaa. Jɛn a la ni a lo̱k yɛn ɔmɔ yɛn wuni. Ko thilɛ wur mi la cop duɔrɛ bɛ lat la di lɔcɛ wä ben yɔ bɛ duɔrɛ mi gɔaa wä ŋa̱r ŋa̱r. So ti̱ti̱ kɛ jɛn guam ruacdɛ bɛ pek thin ɛn ɔmɔ lar ji̱ la nyi muɔ̱ɔ̱n mi duŋ ti cɛ rɔɔdɛ ŋɔc kɛ riet i̱di̱t. Lakin thilɛ mi luɔtdä. Lo̱wä ni te yi lat pan lo̱wä kɛ. An cikɛ gɔw kɛ ji̱. Ciɛ ji̱n gat luk la but kɛ ko̱r kɛ na thil ram mi kän ji̱ kuɛth. Gua̱kɛ ji̱ wä na Nuäär kɛl. Gua̱kɛ nakä ji̱ kän tin gat luk ci wiee. Ci wiee, ci wiee, ci wiee lɔ̱ŋ. Ji̱ wä Nuäär jalɛ kɛl. Walɛ mi ci Nuäär ku ben kɛl i̱ kuoth i̱ luɔc i̱ ti diaal i̱ ben kɛl i̱ kä bä ri̱i̱r ji̱. Ri̱i̱r bɛ nyɔk mi ri̱i̱r jɛ dee nhɔk. So ca dee nhɔk. Jɔ̱ɔ̱n wä yual thilɛ mi jiɛm ca lar. An a rien mi lar kɛ jɛ wä kɔn nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ la kɔn a lat mɛn ŋä nyan dɔl a lat jɛ kɔn ran kɛ ja̱a̱ŋ. Lat kɛ jɛ a baba gat tuam lat jɛ. But cikɛ kɔn ji̱ social media tëë luɔtkɛ. Luɔtkɛ ni gaa lɔkä tëë la ki̱t kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ tëë la maley tëë la maley yɛ. Jɛn ni ɣee cuarɛ jɛ nyɔk kiɛt. Kɛ kui̱ gan ma ni kɔn ti kɔn te kɛɛl kɛ kɔn. An tekɛ kɛɛl kɛ kɔn a puc. Especially honorable Jol. Wur nan cɔal i̱ Jol. Since day one ɛ tɛɛr kɔn ko̱r. Leny kɛ mani gaat Nuääri. Mi ci Doctor Okuny cɛ rɔɔdɛ bɛ ri̱t ɛ walɛ kɔn nakä kɛ. Kɔ kɛn ɛ ɣöö nakä kɛ. Okuny mi mëë kɛ jɛ wä kɔn ɛ ɣöö nakä kɛ. Ŋäc kɔn diaal. Min ca kɔ nyɔn ɛ ja̱a̱ŋ dɛ kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Malual ɛ yak. Nakä ŋɔ, nakä tɛɛdɛ kɛn. Lunyɛ jɔw ciöl ɛ ciɛ mani jiök kɛ yɛn ɛ canɛ bath. Nɛ kɔn la guarɛ kɔn kä ji̱ tokädan ji̱ nyuakädan kä tin ɛ duer. A ram kɛl mi gɔaa kä kɔn. Canɛ bi tiɛm ni tëë cɛ lat pan. Cäŋ ni mɛ cɛ kɔn thuk kä Nathɛr kä kunyɛ na thuk kä Nathɛr ni dan. Kɔn lɛpɛ mɛ jɛn a näk naath. But mi ci ku kuny luny jɔw, what is still a dämandan. Ba yiŋ mention thuk duëël liɛn. Ciek kɛ mɛ ca thuk duëël an ca duŋdiɛn media mention thin. Ca ram ciek kɛ ciek nɔ ca mention thin. Ca dɛn tɔŋ dup ca mention thin. Ca Mary Nyandɔw ca mention thin. Thuk duëël an kɔn nuɔri. Ca tha̱a̱ŋ nɛn kɔn kɔ̱kiɛn ca kä päl. Ni ji̱n mi ci wee ruac jɛ tɛmɛ ci kɔn diaal dee li̱i̱th bi kɔn cu kɛ appreciate kɛ no. An cɛ lar bä wi̱c yual bä kɛ tha̱a̱ŋ media ni diaal. Which mean two thing, including you. So ruac mɛ ciɛ thuɔ̱k cu guay kɛ dämuɔr ba kä cu dämuɔr. Cu kuäärɛ. Cu jɛ nyuth social media. Ala ɣöö lätdɛ ciɛ tɛk kɛ weakness kɛ di nyuɔ̱th na. It doesn't make sense. Cɛ gɔaa. Thilɛ mi ci kɔ mi ci na köpɛ jɛ lat. Ɛ jiäk. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Jiɛn ganundɛ ni ɛ ja̱a̱ŋ tɛmɛ la ka bä raa la wiee kɛ ji̱ köpɛ ŋa̱a̱ni. Ciɛ kɛn Salva Kiir Mayardit. Ŋäni ɛn jɛ la ɣöö larɛ jɛ lɔw kɛ nɛɛkɛ kä nääkɛ. A wanɛ thi̱n kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ya. So mi dɔ̱ŋ diɛn dee nyɔk kɛ lär nɛy diaal kɔn a ka̱n jɔw a kua̱r ni John Wi̱i̱ Yual ka̱n a liŋ a kɛn. Tɛ ruac mi cɛ guɔ̱ɔ̱n i̱ riet kɛ pan. Cɛ lar ɣöö tɛkɛ ni ruac kɛ social media ni ti lar kä jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ca käp kä Köpɛ. Ɛ jɛn a Köpɛ County tämɛ te kɔn ruac yɛ thilɛ ja̱ŋ mi a rɛydɛ mi ca käp kä nɛy ti kɔn ca yiɛn. Nɛy tëë kɔn tëë ca käp ɛ kɛn ca kä ka̱n ca kä ka̱m buny. Ciɛ jɛn. Jɛn ca kä ka̱m buny kɛ ɣöö jɛn di wä jɛ diɛ kä na̱t te dädɛ. Nɛy tëë kɛl kɛl tëë kɔn ɛ ya käp ni kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ gaat Juri ca kä ka̱m buny. Thilɛ kɔn raan mi̱a̱k kä Köpɛ. Cɛ nyɔk kɛ mi lärä jɛn a bä ɣöö jɛn cä ŋɛ dan tɛk kɛ jɔw mi ca lat kä social media. Ci na ruac ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ca yiɛn ko̱r dhɔaar mi cɔal kɛ Pajut. Inä kɛ ɣa̱c ɣöö kä nɛy tëë kɔn tëë ca rɔ̱diɛn bar kua̱k ɛn akɛ kɛ thi̱n jɛn kumɛ. Ko̱ la tɛn nɛy ti kän tɛk kɛ ciek ma da̱r rɔ̱ ci kään kɛ wur kɛl. Kä nɛy ti diaal a tɔ̱ cɛ kɛ bä ka̱n cɛ kɛ ka̱m ji̱ kui̱ cam wa ca kɛ luɔ̱c ni nɛy kɛ. Cɛ kulɛ thiec ɣöö ay ɣöö derɛ tha̱a̱ŋ na näk kä derɛ tha̱a̱ŋ na derɛ kä päl. Ɛ jɛn ay ɣöö thilɛ nɛy ti näk. Min ɣöö ram mi kän message ɛmɔ kän ɛ liŋ pan naŋ ni jɛ kɛ rɔ̱dan kɛɛl today kä ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö thilɛ kɔn nɛy ti la jur ti ca yiɛn kä Köpɛ te ni ni män kɔn ni canɛ kuɛn kä Köpɛ. Ci ruac ca lat ɛ commissioner. Te ni ni män kɔn ti ca yiɛn kɛ kɛn ti canɛ kuɛn, sorry. Män kɔn ti canɛ kuɛn kɛ kɛn te kä Köpɛ tɔ. Thilɛ kɔn raan mi̱a̱k kä Köpɛ mi la raan kui̱ mi ca käp, no. Nɛy tëë kɔn tëë ca käp ɛ kɛn tëë pɛn te dee dee commissioner tëë ca gaŋ kä nɛy tëë kɔn ɛ la ji̱ köör. Ca kä kam nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ thiek ka̱dan ɛ buny. Kɔŋ ɛ kɛ jɛ ca kɛ bä na te dee dee. So dee kɔn ɛ wä kui̱ li̱eŋ run kɔ la wɛ bä raar i̱ ca ma buny i̱ ca kɛ na thilɛ kɔn ram i̱ ca käp mi te tɛkär. Jɛ ruac nan dee lar kɔn pla ɣöö bä yɛ nyɔk kɛ luɔ̱c ɣöö kɔn ko̱r ja benä ko̱r mi di̱i̱t ja benä. Kä ko̱r in bɛ ciɛ ko̱r ba bä tɛr jɛ la ɣöö ba kä pa̱ny cuɔ̱ŋ ma jɛn. Ba kä bɛ dup ma ni jɛn. A Köpɛ in ko̱r ɛ danɛ cäŋ ɛ danɛ ba kulɛ tɛr ko̱r kɛ dee 22. Ca ma ciɛn nan la ŋɔk ni jɛn ca nööŋ. Bia kulɛ ŋa̱c gɔaa wee jɛn mi la rɔɔd gua̱a̱th ama wee nyaak. Kɛ dee 22 ci ma ciɛn cɛ cop ɛ cäŋ ɛ dan arbiɛ inan ɛ la ŋuc jɛn. Ca nööŋ. Ok, bi yɔt kä yɔ, lakin kä mi ŋuɔt ŋa̱t kä dukɛ ŋäc a wurä. Mi ŋuɔt kɛ WhatsApp dä yɔ kuŋ ɔ plac mɔ a thok gua̱a̱th mɛ WhatsApp du cɛ thiɛl kɛ ɣöö WhatsApp dä mɛ wal ca ɣak tini dan. So mi ŋuɔt number ru ŋuɔt kɛ ŋäc yɔ kuäär, kuŋ ɔ yɔt kä. Kuŋ ɔ yɔt kä yɔ dear sis. Ciɛ jɛn. Kɔ ci bo luɔ̱ŋ kɛ ciöt yɔ kä page du na mɔ cɛ la wanɛ ji̱ wä dee cɔl, but cɛ la wɛɛkɛ. Ya. So lar kɔn lär kɔn ide kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Ɣöö kɔn tanɛ jɛnä. Ko̱r mi di̱t ja benä kä baba la ni suicide mi thil pek. Ja̱ŋ ciɛ kumɛ ja̱ŋ a cɛ poy. Ɛn ɣöö min ci rɔɔdɛ lat kä Köpɛ derɛ tuɔɔk ci kɛn a ŋa̱th inɔ. Kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kä te buɔ̱m kɔn nhial tëë thi̱n. Min cä dee ma pa̱r wee rɛy tekädä. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö buɔ̱m kɔn nhial jaa thi̱n. Dee Kuoth ɣöör bä kɛ dukɛ ti gööl. Duundɛ ɣöö kɔn nɛy dee kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhuaar canɛ bi lɛ te ni̱n. Kɛ ɣöö min ben tämɛ ɛ mi bi kɔn gur. Ba kä wädɛ ma nɛy ti ci li̱w. Ɛmɛ bi kɔn gur. Go̱rɛ jɛ banɛ te jɛn. So kän ta̱a̱ dan jɛn a wä ban tet gan kɔn banɛ jɛ luɔr. Ruac ɛmɛ jɛn an a bä guɔ̱n i̱ riet kä. Jɛ ruac ɛn an a bä guɔ̱n i̱ riet kä bä ruac a kuɔ ga̱r raar a kuɔth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. My dear brother Galuk, bä rɛ nyɔk kɛ luɔc kä ji̱ ɣöö ŋän tiɛt ɛmɛ luɔt kä ji̱ ɛ nhökdä kɛ ji̱. Lat ɛ ji̱ ti diaal ɛ ti. I love you so much kɛ ŋa̱c jɛ min ci lat kä community dan as a Lou Nuer. Cäŋ ram mi la cut cuŋ piny ni wän kɔn dɔ na ci nɛ yɛ bi cuɔt piny. But ba ji̱ correct mi ci ba ji̱ correct. And correction du mi cä lar ji̱ luɔtdä ni jɛ. Cäŋ biɛ wä naŋ ci mɛri nyan dɔ wä cɛ ŋä lɛl ŋa̱t kä. Ɛn ɛmɔ biɛ wä naŋ kɛ jɛ mɔ. Ɛn ɛmɔ biɛ wä naŋ kɛ jɛ mɔ ba wä biɛ dɔ thok dɔ dɛŋ thi̱n. Ba thok dɔ dɛŋ thi̱n ɛ yäŋ nɛɛrɛ ji̱ bi yäŋ kueth yäŋ lar yɛn mi jiääk. But ci na la kueth. Cäŋ bi wä bä raar bi riet ɛmɔ biɛ wä lar. Thim bä lar. Thim bä lar. Mi wee lɔcdu wä dui̱r ba wä biɛt lakin bi lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɣöö min moc kɛ lar diaal kɔn ci feel jealous. Ci rɔ rɔ guiy ca ji̱ wä replace kɛ gat jurä mi ci na nä. Ni wä kuny an ciɛ jɛn ɛ luɔtkɛ. A tha̱a̱n ɛn kɔn ŋuan ca kɛ päl kaŋ ɛ mention. But kɛ wee waŋ a ji̱n ɔmɔ kä jakä ji̱ kä ben yi luɔc piny jɛn ɛ muɔc ŋä kɛc kɛ ji̱. Cikɛ gɔw kɛ ji̱. Thank you so much, guys. Kuoth malä te kɛɛl i̱ ram mi cä ɣät kɛ riet kɔn cɛ lat gua̱n a dee tin päl ŋakä thilɛ mi luɔtdä. Lakin do̱r a rɔɔdɛ lat a thuɔ̱k. Do̱r a rɔɔdɛ lat a thuɔ̱k ni ŋän mɛr nyandɔw mi cä bath jiök ŋän nyandɔw ci bath luɔk jɛn ba kulɛ gɔaa. Mi pi̱i̱th raan kɛ kac. A cäŋ a ji̱n ciek mi rɔm mi gaat ku kɛ kac cikɛ lät mi la thuɔ̱k gaat rɔ thim la lat rɔ. Mi canɛ leader mi bi kɔn lɛ kä duɔ̱ɔ̱r canɛ nɛn a bathɛ. Cuɔn a lar ni ɣöö ti cuɔ̱ŋ ci ram a la lar jiök ram mi te duer ti cuɔ̱ŋ a ji̱n ci ji̱ ram mi gɔaa. Ni a ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyandɔw mɛ mi latdä mi jiäk kä jiök a ŋä ti cuɔ̱ŋ bath ni ŋä. An la wac a ŋa̱c later. A ɣöö ci ji̱ ram dä mi gɔaa ci ŋä nhɔk. Mi tëëkä mi la duer mi cä lat kä ci ŋä wä jiök ti kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ ni do̱r kɔ kɛn kɛ leader ciɛ kɛ jɛn Galuk ɛ leader.